jedna pesma za vas, to jest balada jedna. Svaka ljubav ima svoj početak, svaka ljubav ima svoj kraj. Pa ako vam se sviđa što ću da otpevam, lajkujte, podelite, bit ću vam zahvalan unapred. Hvala lepo. Priđi bliže, molim te, želim istinu o tebe. Zar je u redu da kriješ tako nešto od mene? Toliko toga sam ti dao, u tvoju zamku samo tako pao. Zar je u redu da ljubiš drugog dok imaš mene? Bolje da si me ubila nego što si drugog ljubila. To je teško i teško, baš teško neopisivo. Ne treba mi život da se ljubiš drugim, kad pomislim na to hoću da ponudim. Nemoj dušo, molim te. Svaka ljubav ima svoj početak, svaka ljubav ima svoj kraj. Platit ćeš mi za svaku moju suzu, platit ćeš mi, vjeruj ovo znaj. Ma nisi jedina na ovom svijetu, naći ću ja drugu zamjenu. Ako treba okrenut ću planetu, ne želim da te vidim, ma ne želim da si tu.